Республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа кӑҫал Чӑваш Енри чылай больницӑна тӗпрен юсанӑ. Ҫапла майпа Красноармейскинчи, Комсомольскипе Хӗрлӗ Чутайри тата Кӳкеҫри сиплев учрежденийӗсене ҫӗнетнӗ. Куславкка поликлиникинче те ӗҫ вӗҫленнӗ. Ҫывӑх кунсенче унта хирурги уйрӑмне уҫма палӑртаҫҫӗ. Медиксемпе пациентсене мӗнле хӑтлӑх кӗтнипе пире Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ врачӗ Владимир Фомин паллаштарчӗ. Ҫутӑпа ӑшӑ хатӗрӗсене, сантехникӑна, алӑксемпе кантӑксене улӑштарнӑ, пӳлӗмсемпе коридора пӗтӗмӗшле ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра шӑпах ҫак ординатор кабинетӗнче пациентсене йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Кунта вӗсен сывлӑхне тӗрӗслесе малашнехи сиплев пирки йышӑну тӑваҫҫӗ. Халӑх Ҫак отделение ремонт тунипе питӗ савӑнать, кӗтеҫҫӗ. Хӑҫан эпир ӗҫлеме пуҫласса манран ыйтаҫҫӗ урамра. Владимир Николаевич, хӑҫан ремонт отделенийӗ пӗтет, эпир сирӗн отделение пырса выртасшӑн. Халӗ медиксем кунти хӑтлӑхпа киленсе малашнехи ӗҫ йӗркине палӑртаҫҫӗ. 4 миллион ытла тенкӗ кайса ларнӑ улшӑнусемпе вӗсем кӑмӑллӑ пулни каламасӑрах паллӑ. Кунта медицинский сестра ларнӑ вырӑнӗ пулать. Ҫак вырӑн эпир шутлапӑр питӗ лайӑх. Вырӑнӗ пысӑк, лекарствӑсем, назначенисем тума тата усӑн валли канмалли вырӑнсем те кунта ҫитме пултарать тепӗр эпир. Тӗпрен юсанӑ уйрӑмра чылай ҫӗнӗ май туса панӑ. Сӑмахран, сурансене ҫыхмалли пӳлӗм мӗнпур санитари ыйтӑвне тивӗҫтерет. Кун пирки больницӑра ӗҫлекенсем ӗмӗтленме ҫеҫ пултарнӑ. Бойлер лартса панӑ. Ҫак бойлер пире любое время шыв туса пама пултарать. Вӗри шыв, сивӗ шыв та, вӗри шыв та. Мӗнле температура пире кирлӗ, ҫав пек температурӑпа халь пирӗн алсене ҫума пултараҫҫӗ. Ҫак бойлера лартса пирӗн панипе эпир питӗ савӑнатпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн унччен ҫак отделенинче бойлер пулман. Операци тумалли пӳлӗме ултӑ ҫул каялла юсанӑ пулнӑ, анчах хирурги уйрӑмӗнчи ытти вырӑн тахҫанах юхӑннӑ. 1991 ҫултанпа корпуса хута янӑранпа ӑна пӗрре те тӗпрен юсаман. 2012 ҫулта тунӑ кунта пирӗн ремонт. Халь ӗнтӗ ҫутӑ лайӑх, хитре, ӗҫлеме приятно. Виҫшер, тӑватшар операци ҫулталӑкра эпир тӑватпӑр кунта операцисем. Пит нумай. Пирӗн операцин сестрасем питӗ хастар, икӗ операционнӑй сестра. Операци хыҫҫӑн пациентсене ура ҫине тӑма лайӑх майсем тунӑ. Палатӑсенче тирпейлӗ, ӑшӑ та ҫутӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра сӗтел-пукан вырнаҫтармалла. Ҫавӑн пекех ветерансем валли пӗччен выртмалли уйрӑм палата хатӗрленӗ. Районта пурӑнакансем хирурги уйрӑмӗ уҫӑличченех кунти майсемпе паллашма пынӑ. Палатӑра ҫап-ҫутӑ, ӑшӑ, просторно. Ҫӗнӗ кантӑксем, ҫӗнӗ линолеум, алӑксене веҫех менять туса килнӗ. Медицинӑра 40 ҫула яхӑн тӑрӑшакан Владимир Фомина ҫамрӑк кадрсем ҫукки пӑшӑрхантарать. Хӑйӗнпе пӗрле Куславкка больницинче икӗ хирург операци тӑвать. Виноградов ячӗллӗ больницӑн тӗп врачӗ Марина Макарова вара хирурги уйрӑмне юсанипе лӑпланса ларасшӑн мар. Малашне хӗрарӑмсен, ача-пӑча тата стоматологи уйрӑмӗсене юсаса ҫӗнетес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Татьяна Иванова, Виктор Степанов.